Балалар, сендер саяхаттаған жақсы көресіндер ма? Ал жолбарыс Аслан мен шегетке Шырыл, олар екеуі дос, олар саяхаттағанды жақсы көреді. Бұлар теңіздерді, мұхиттарды аралап, барлық жер шарын аралап, өздеріне көп деген достар табады, көп деген қызықты оқиғаларды бастан кешеді. Содан кейін балалар, жер шарын аралап болғаннан кейін, Аслан мен Шырыл шегертке ғаршқа сапар шегеді. Ғарштан өздеріне керемет достар табады. Олай болса балалар, Аслан мен Шырыл шегерткемен бірге сендер де саяхаттандар, сендер де қызық қабатындар. Осы кітаптарды оқу арқылы өз мүмкіндіктеріңді жіберіп алмай саяхаттандар балалар. Ал сендерге сәттілік тілейміз.